Chibrwi umorono Swikwrwng podcaster bijapno cheri nainai tei khoroksa kok sanani kwrwng hinui Hayungrwk sakni sinimung snamui tisaka Oindrila Chakraborty Hayungni munggranangkuk Swikwrwng John Steinbeckni Kothmayung of Mice and Men bijapno cheri simani daratei tabuk jotoni khugo asuk umor kisa sawano kangni bijap si karikha Hayungrwk Chakraborty pandawo manjakai juda borom diwui sokat yafarjakha tei ketal achaisongni thani srwngjaknai wngkha. BCCsa umorono The Adventures of the Legendary Queen Kothmayung bijap poila siyei karikha Oindrila Chakraborty aboni ulo BCC tham umoro bini Shadows of Rosalia Kothmayung bijapno siyei karikha o bijap kangni no Hayungrwk sabogoi karijakha te Hayungni juda online platform tei bijap phalnogo manthoka bini bijap rok ong tongjorao bini tei kangsa kothoma bwsa bijap siyei tongo karinani bagui abono kare sakni podcast channel o bijapno cheri samate documentary snamui panda khlai bijap hamjaknai rokni bisingo thai mankha Oindrilani Chakraborty kwrwngni bagui British Curriculum School ni Creative and Contemporary Arts Scholarship po mankha abono kare Oxford University Press tei Emirates Literature Foundation ni tuidulsak batai mungo bini kothoma bwsa honorable mention mung khurchajakha tei kaisa kothoma Readers Choice Award po mankha tei Hayungrwk koglop thumjago bo thai mankha bini mungui tongo kaini registered copyright bo Zayed Central Library wo kaisa book club tuidulkha abono kare 2026 bisini Dubai o Emirates Airline Festival of Literature o sikla Swikwrwng rokni kaisa koklamo tuidulkha tei apandao bini swimungno hamjaknai rokni bwskango autograph porikha Chakraborty cheri naima bai baksa ketal achaisongno bijap porinani bagai khatongrina nahar mungo sele alakari khe samung tangui tongkha Oindrila Chakraborty botabo hakotor sibia Hayungrwk no kongchukjaknai becep wngui tongkha Bureau Report News Now